Why you no wan chop the You dey crazy? You poison, come, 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 come. Chop am food, chop, chop, come on, dey here, chop am. You poison the food, I talk to you, you. Which kind talk? Chop this food, chop am, you go chop am. Sit down. Wait o, wait o, first. Baba, sit down. I don't understand. You go chop this food. You go chop am. You for dey for my house poison double grace. Guys, una guess who come call me this early morning, say make I come chop, say food don ready, guys. I just dey sleep, na balance well. Na balance well come call me, say food don ready. Something wey never do before. Na make I just open this camera, say make this camera dey on, guys. Because this thing is somehow scary. Because me, I no trust this boy. Since the day I come back this house, the way this boy dey behave with me for this house just dey shock me. I just pray. Make everything, but my mind is telling me something, guys. My spirit is telling me something. Everybody don even wake up, so they don't call me. God, help my life, oh. Balance well. Abi I disturb you? I don finish food. You don finish food? Could this be true? You know say since wey you come back, me and you sef. So I just wan make you know say I no get any wahala. I get free mind. Na him make you come call me. No vex, I just open the camera for security purpose because e shock me. Come, Godwin, come hold this camera for me, no vex. But wait, to make I ask you. Oh man, this one wey Balance well come tell me money, man, come chop, e shock me, abeg. I wan make everything dey on camera, no vex. But Balance, no vex, so why you no cook the food for everybody? Na no be only two of us wey dey for the house now. I just wan make you feel happy and special. Na make you feel happy, special. Yeah, yeah. But since we come back, me and you, we never, like, I just wan show you say I no get any beef. But we get almost two carton of Indomie for don cook for everybody to eat now. Double grace, I cook am for you. Abi na crime I do? No vex, no vex, but e actually shock me, sha. Father Lord. Balance o. No vex. Give me that one, take this one. No, just give me that your own, take this my one. This my own too plenty, so I want that one. I cook this one for you now. No, no, just take. I just want eat this particular one. Just take this one and give me that one. This one, the egg too plenty. This one na for you. Ah, ah. But me, I no wan eat this one now. Abi, you get wetin I no understand? If you no go chop, forget am. I waste my time go cook food, say make you chop. Na your own be this one. Oh, no, my food, I know now, but at least nothing is wrong now. Just give me that your own, then take this one chop. Give me that one. Make me a chop. Na your food be this one. Na this one I do for you now. Wetin be this one? Come, something is fetching out here. Shey, Double grace, no be me call you out. And I waste my time this morning prepare food. Na your own be this one. But I say, no wahala, thank you very much for the food, but at least take this one now, give me that one, make me a chop. Abi, get wetin I no know? Na your own be this one. I go go come. Na the one wey I cook for you be this. Chop this one. But no vex. Abi na crime say I wake up this morning. Boss, good morning. Una wan turn me to Imule Empire. Boss. What is going on this early morning? Camera, show everything dey on, abi? What is going on now? I cook food finish o. I go call am make e come chop. He come out with camera. Boss, come say make I exchange food. Even before I get problem for this house comot, no day wey Balance well don call me before say make I come chop, say no cook food finish. Wetin concern food concern camera? I don't know. Boss, no vex now. No, wetin concern this food and concern camera? Ah, must you open camera for everything? But this one is for my personal life issue. Na im make I open the camera keep. But I don dey sleep. Calm down, but I dey for bed dey sleep. Balance well come call me say make I come chop. E shock me because e never do am before. So, you do pass me? No, na boss, boss, wait, na what I'm coming, boss. So, na im make I come open camera. Whether na true true say I come cook food for only two. Why we dey about how many people for the house? You come cook only two plates. Boss, I just see man make am happy. At least since when he don come back, make him know say me and am no get any. Now again, I come. I try to eat this one. I just say no, make him take this one. Give me this, you go make me eat. Na this one I cook for you now. By the way, why you come cook for only two people? Only two people, number one. Boss, I When we get two extra two cartons of Indomie for the house. I just wan make you happy. Okay, boss, now, I say make him. You have your own reason of doing that. Then, boss, make him take this one now. Give me some, make me a chop now. Make him carry some, make him for the chop now. You no gree. Ah, I don't understand. If you no wan chop, leave the food, kwan. Why you tell me carry your own food? Na him cook this one for you now. I don't want eat this one. My spirit say make I no chop this one. Make him give me this one. Baba, me, I don't trust this guy. Oga, carry your food, go, go, go chop. No do man shout for here. Hold on first. Hold on first. Na crime say I wake up this morning, go cook food, call you make. Say na Balance well cook this food for you, abi? Na him cook am. Cook am fine. Balance well, to avoid issues, eh? I don't want issue. This is too early for all this. Abeg. For peace to reign, huh? For him to be sure say you no have anything evil intention. Simple. Wetin even carry this mindset come now? Eat this food, eat no. No, boss. Na this one I do for am. How I wan change am? How? See the one wey I do for you. See your egg. How I wan take change am? Change am. Give am that food. Boss, I no dey change am o. Balance well, come take this food. Give me that one. If you no wan chop, leave am. Leave am. Na your food be this. Boss dey talk to you, you still dey mumu. I no understand. That's right. I hope say na me dey buy that Indomie. Na you dey buy am. Boss, na the one wey I prepare for am be this one. Who dey buy food for this house? Na the one wey I prepare for am. If you no wan chop, leave. You still dey talk. Boss, leave am. Where this boy? Wait. I don't understand. Is that the first thing out here? Now, wetin make me dey shout? Boss, na crime I do to cook Indomie for double pay? Noodles for double pay. I want to think something negative. I want to think negative. Like, I don't understand. You cook food for two, good and fine. I'm not against that. But now, the issue right now is that if you no dey chop, forget. Simple something. Take this one, give me this one. I no dey take am. I no dey take am. Na this one na cook for am. Chop your. If you no wan chop am, leave am. Na by force, leave am. Pastor, you're getting on my nerves. What is all this now? Boss, I'm sorry for that. Has he gotten to this, boss? You're getting on my nerves, though. Wait, I don't understand. Like, do you poison the food or something? Boss, I go do that kind thing. Hey, if you don't take the food now, you never put something. Take the food. I no go take am. I no go take am. Baba, take this food chop. No be bad. Take it. You never take the food chop. You get it. You never. Chop this food. Take this food chop. And that one. See my own food here. See your food here. If you no dey chop am, leave am. Balance well. Return that food, give am. Chop this one. Give me this food. Take this one chop. Mind yourself o. Oga, take this food chop. Wetin dey your mind, Double Grace? Jesus. God. Boss, na this food I prepare for Double Grace na, for crying out loud. See, see, you know, I was sleeping. Na your voice na make me come down. I no want issue. Here no be Imule Empire. If you dey fight, go Imule Empire, go fight. You dey hear me? If you have any beef with Double Grace, I don't know. That day, I say, e shock me. Wetin dey If you no wan chop, comot. Abeg, comot for road. Get the food go. You know what? Keep am for here, go chop am, oga. Keep the food for here, go. Comot for road. Keep food for here, go chop am. Leave the food. You know what? Leave am, leave am. Where carry food go? Leave am, leave am. Where carry food go? Wait, lock that door, lock that door. Go chop am. Come here, go chop this food. Leave the food. No, you go chop this food, oga. You go chop this food. Leave am, leave am. You know what? Where? You go chop this food. Leave the food, na me cook am. No. Give me the food, give am. Boss, na me cook am. Boss, leave the food o. Come, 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 come. Oya, you dey mad? Eat this one. Eat this food. Boss, na my food be this one. Chop this food. If you talk, I go slap you. Eat this food. Na my food be this. I no dey chop this food. Chop this food. Na my food be this. I dey inside house, yeah. I dey see na wetin happen. This, I wake up this early morning, go do noodles. I do for him, I do for myself. I go call am now. I call am, make come chop now. You can't follow me. I dey inside. Hold on first. First of all, why you no do this food for him? Make you eat everybody. That's number one. I just wan surprise am. Secondly, why are you, like, I don't understand. Something is getting wrong now. Why did you eat this food? Boss, see my own food. But just chop small. See my own food for here. Okay, I tell am, if you no dey chop, forget. But one, two, three, four, five. We get five now. I say I wan surprise am. Carry your own comot for there. Oga, where you dey go? Keep food for here. Double Grace no wan chop this food. Leave am. I go chop am. Where your own food dey? See my own food here. Boss, say make I do food. Open food. Open that door. Open am. Keep that food. Balance well, you go eat this food. Boss, I no go eat that. That means say him poison the food. I no understand. Wait. Which kind talk be that one? Why you no wan chop it? You dey crazy. You poison. Come, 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 come. Chop that food. Chop, chop, come on, dey here, chop am. You poison the food. What I talk to you, Which kind talk? Chop this food, chop am. You go chop am. Sit down. Wait o, wait o, first. Baba, sit down. I don't understand. You go chop this food. You go chop am. You for dey for my house poison Double Grace. Boss, which one be poison? Chop the food now. I dey chop this man. Just calm down. Na today I dey for this house. You go chop the food. Why you go eat? Why you go cook two plate? Boss, this food I do for Double Grace. If you no wan chop am, make you leave am. I say you go chop am. If you no wan chop am, make you leave am. Boss, if you no wan chop am, make you leave am. Come this way. Boss, me no be like say I dey disrespect you. If you no wan chop am, come here, come here. What's wrong with you? No, no, I balance you. You go chop this. I go slam nonsense. Baba, you go chop this food. You say you go slam. Wait, sit down, you go slam for your chop. Don't have to, don't have to. Wait, wait, you go eat this food o. You go eat this food. Boss, I no go eat am. You go chop. You go eat this food. Shake, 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 shake. Hold on, hold on, hold on. come. Bring that boy come. Bring that boy come. Bring that boy come. Change your boss. You dey talk na. Balance, you go eat this food. Balance, you go eat this food. I no go. Bring that food. You go eat this food. Bring that food. I no go eat am. You go eat this food. I no go eat am. See. I no go eat am, boss. I no go. No grace, no cry, no grace, no cry. No grace. No grace. No cry. Make this guy eat this food. If you want die, you go die here. I swear on the living God. I no go. For us to dey together. I no go eat am. Na im food be this one. Na the one I do you. Wetin I do? But this thing wey you do shock me, I swear. Double Grace, na crime say I cook food come call you make come chop? I say wetin I do you? Boss, na bad thing wey I do? See that voice, I never treat you bad for once. No, no, na bad thing wey me I do to cook food call Double Grace make come chop? Calm down. Bro, calm down. Him go chop this food. Okay, see, if you no wan chop the food, leave the food. Ma carry am go kitchen. Simple. You, why you no wan taste the food first? You taste the food now. Very simple and light. Simple, taste the food. Very simple and light. Na im own, na im own. Why I go taste am? Na im own food. I don cook my own dey there. Na im own food. Boss, you no wan chop am, leave am. You no see am? You no wan chop am, leave am. Balance your ear, balance your this, see am. He dey carry innocent face, see am na. Innocent face. You know, come chop food na, he no waka comot. He no reach that level now. The most no rice, he go dey turn, he go dey waka comot. Innocent face o. But hold on, that day, the day you came to the house, I didn't say, no be the guy shape you say maybe that come be bygone. I don't get anything for mind. I dey talk to na him land me slap. Me go chop food. I mean, na bad thing say I wake up this morning, go cook food. I say make I just surprise am. Since he don come back, me no feel say me and am still get beef for mind. I go come, na cry wey I cook food. Who hold this guy na, boss? Who hold am na? Me go chop this food na. This thing na poison dey here. Na you cook food for me. Na poison dey here, boss. For you, I'm gonna leave this house for you to avoid everything. Leave if you wan leave. For the sake of my life, I'm gonna leave this house for you. I'm gonna leave this house for you. Come face, Double Grace, come face. Wait. Boss. Wait, wait. See, wait, drop that camera. You see balance well. You go eat this food. Two things involved. Either you leave this house or you eat this food. Jesus. So wetin I do? Off that camera, come on this camera. See, camera or no camera, balance well. I no go eat this food. I no go eat. You hear me? Off the camera. That food na for am. Balance well. Come here.